may tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adungdungan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kitaam daytoy Jeric lakay. Ay nawaw, anya man hindi tabakay. House and lot. Ilaklako ni kasinsin mo Narlene. Ay nawaw, nakangingi na mo. Mabalin kanu ahulugan lakay. Isupay kiti day ta paggastusan ta. Gan may sa, iti adayupay mo't alugar. Tapno ada ti pagturugan tayo ano agpasyar tayo ijay lakay. Anya? Mayat ti maadaan iti vacation house ijay Baguio City anya. Pagpanunutan taman pa yan yung bagbakay. Ang mga numaibus mo ti savings ta. Sapay 2 million mo't gayam tigatat na. Kurang ti kwartata bakay. Hulugan nga rod lakay. Binulan nga agbayad ta. Kas na ko nakita yun. Pagpanunutan ta pa yan yung bag. Nang runak dakkel agatad ti kasapulan. Panagkunayo nanang. Okay laang kadino gumatang kami iti house and lot ijay Baguio City? Ay nawaw, an-anwan nyo ti house and lot aya, kat adamot balayaw matay tanak kao. Tapno ada ti pagturugan tayo ano agbakasyon tayo ijay. Saanen a masapol nga ag-hotel tayo. Gastos mutla ang tikas jay. Adda budget yo aya. Adda nanang, ngampang down payment laang Hulugan magkidi ti house and lot ang nakitak nanang. Asinaw ti mangilaklakaw. Ni Narlene nanang, ti kasinsin ni Jeric. Adda gayam dagada ijay. Kukwa kanu ti gayim na nanang. Tultulungan na laang amangilako. At least amamuyaw. No bilang mantaad da parikot, nalakalaang amapan kayo iti ayanda. Nanang, narigat nga agpayso ti agtalak iti sabali a tao. Taadumat ti scammer. Mapanak iti ayanda kasinsin mo Narlene inton madamdam malakay. Pagsaritaan mi ti maipapan iti house and lot agatangan ta. Sige laang bakit? Sumurutak ko nga. Ngamadamag ngamin trabaho kita. Siya kun ti makisarita ken kwa na lakay. Bagaan kanto no anya ti mapagsaritaan mi. O sige, tawaram ni patawar na bakit? Lakay. Agtugaw ang arot tamangan tapay. Aggiddantan arumwarin ton madamdama. Ag-tricycle lakay. Ay nawaw, at damot ti motor. No itulod nak iti ayan ti kasinsin mo, ang mga numaladaw ka iti trabaho. Sige, atagin ka day tabakay. Ag-tricycle laklatan, tapno saan ka amataktak. Agtugaw kang aruton, tamamigatan. Dayta ti house and lot nga ilaklako ti gayim ko. Kitaam ti picture kan video. Kompleto dayta. Magustuak launay Narlene. Ay nawaw, gatangan nyo kit di ngaminin. Sayang dayta. Mabalin ang makita iti personal. Mabalin mat. Ngam no agawit ti gayam ko adapay ngamin ije Manila. Itiks nakto nga rod ano kaano nga agsubli iji Baguio. Ngam adda reservation fee na. Manungay. 20,000 laeng. Isublik to nung gatangan nyo ti house and lot nga ilaklako mi. Kasta ka day. Refundable mat kit di. No saan? Mabalin nga ikisay tayo iti bayadan nyo. Sakbay nga itid ko ti reservation fee. Kaya't kula amaamuan no apeng ilaklako dati balay. Ilaklako na taag-migrate da ngaminan ijay Canada. Kasta aya. Mabalin ang maala ti contact number na. Saan? Siya kun ti makaam mo makisarita kan ko na. Sige, bayadan mo ti reservation fee na. Saan min nga ilako iti sabali ti balay? Iti may bagat asawa ni Jeric akasinsin mo Narlene anak kaw. Nagsaritaan mi ti may papan iti house and lot, tatang. Nawaw, house and lot? Tatang. Ti house and lot nga ilaklako ti gayim ko. Ijay, Iti Baguio City. sino agayim mo ba't yung mangilaklakop? Ay nawaw,
Basta adda, tatang. No ibagak, sigurado adi yung lamam mo. Kaya ka gungit anak ko. Nagsalsalod-sudak lang, may. Asino mo ti saan ama kaungat no kasta lang, tatang. Alaweng, basol kong. At kalma ka lang, kati. Nagbayad ako iti 20,000, lakay. Ay nawa, paraan niya ti 20,000? Reservation fee ka no? Tapno saan da nga ilako iti sa balay. Kursunadak launay dayjay a house and lot, lakay. Ngam saan mo pa yan nakita iti personal? Kasinsin mo ni Narlin, lakay. Imposible mat anulukwanda ta. Di nakadiintad ti contact number ti gayem na, nga akin kukuha iti house and lot? Saan, lakay? Iso kano ti makaamo ka data. Okay, barang sanda talo kwen. Kas naibagak itay, kasinsin mo dayjay, lakay. Kaano nga ro tamapan nyo kita ti house and lot? Urayan mi nga agsubli ti gayem na iji Bagyo. Adda kanupay ngamin iji Manila. Sumurutak to numapan kayo. Kasapulan alakay, tapno makita mo't iti personal ti house and lot agatangan ta. Hello, Narlen! Nakaawag ka mat? Nag-message ti gayem ko. Kat, No adda ka no ti 100,000 mo dita. apay ti 100,000? Down payment ka no para iti house and lot. Ay nawaw, saan ko pa'y mat anakita ti house and lot na? Apay asingiran na kon? Kasapulan na ka no ngamin ti kwarta ita. Saan ka di pa'y nagsubli iji Bagyo? Saan pa eh? Ngam no awan kwartam dita, ilako na kanon iti sabali. Ay nawaw, nagbayad akmatin iti reservation fee kang ka. Ibagbagak laeng ano anya ti bilin na. Asino ti pangisindak nga iti 100,000? Ay katsaklatan bank transfer. Saan mabalin nga isen ko iti gayem mo? Siya kun ti pangisendam, tasyak mo ti kasarsaritam. Di ka madanagan, ta saan kayo alukwan? O sige. E niya timpa-deliver mo dito yung balay, si Kanarleng. Ay nawaw, di yung makita ay tatang. Washing machine? Nakita yung malagayam. Aping agsaludsod kayo pa'y lang. Nangala, matitikorta ngayong gatang mo iti washing machine? Kwartak Anya ti panagkita yung kanya kaya tatang, awan makukwartak. E niya, Kasapulan tayo ti washing machine. Tapno sa anak amabannog amangigilgil iti murong tayo. Iso aday ta, gimatang ako. Kumusta nga'y matit anak ko? Nakita yon ti house and lot agatangan yaw. Saan pa'y nga rod nanang? Ay nawaw, apay nga'y. Adda kanupay iji Manila ti gayem ni Narlin ang mangilaklako iti house and lot na. Kano agdwa bulan nun tinapalabas sipod nagsarita kayo. Ay, dayta nga rod nanang. Awan mo ti kontak ko iti gayem na nga ibagbagana. Kastalat nga rodan. Or-orayam ti text ni Narlin kun ka. Kapilitan ananang. Jakmat amo ti turturungak ije Bagyo. Ay narigat ti kasta anak ko. Sapay nangirwar kamutin iti kwarta. 120,000 tinairwar ko nanang. Bareng ag-text man ti kasinsin ti asawam. Nabayag launay ti 2 bulan anak ko. Uno saan, ibagam ken Jeric akasarita na ti kasinsin na. Nakaumay ka mat kasinsin Jeric. Napatagtibahakin ka kasinsin. Anya ti bagam aya? Kumusta ti house and lot agatangan mi kuma? Ay, day tangarod ti parikot kasinsin. Ay nawaw. Anyat kahit mo asawan? Saan ko pa'y anak kasarita ti gayem ko nga adda ije Manila? Iso ngamin ti mangilaklako, kat nairanamat abisi matan. Nay, kasano ngayon dayta kasinsin? Urayan tayo latta ti text na kasinsin. Ay nawaw. 2 bulanan nga gururay kami. Di kay madanagan, takasaritak man ang tigayim ko. Asap atan eh. 2 bulanan nga gururay kami. nangala iti kwarta gasgastusem si Kanarleng. Ay nawaw, day tala akanayon ti saludsod yo tatang. Di kay kit di maragsakan, taadalat ta igatang tayo iti kanan tayo. Basta wak nga rudan. Na, Ang mga damit ti illegal nga aramidom dita. awan na, Sigurado ka kaday. Ang mga nagtatakaw kamutay. ni tatang mo. Sana, sa anak nagtatakaw. Ala, mangang kay kit din, numabisin kayo. Di kay sumanao dita, ta nakaturog ti apo ko yung.
Isublim laangan ti kwartami, Narlin. Ay nawaw, awan ti kwartayo kanyak. Busy launay matigayim mo nga ibagbagam. Tiyakon mauray. Adda nga rod ti kwartaken kwa na. No talaga ka, itad mo ti contact number ti gayim mo nga ibagbagam. Tasyak ti makisarita kang kwana. Saludsudok pa ano, anya ti maibagana. Ay nawaw, kasla ka lamang lukluko, Narlin. Manglukluko mat ni bagbagam. Makauray ka kadi ngamin. Mano abulanan nga agururayak. Amum dayta. Anya nga rod ti itid ko kan ka, kat awan mat ti kwartayo kanyak. Sikati nang italakak iti dayi a kwarta. Tati ko nam kat sikati makisarita iti gayem mo. Nagtalakak kang ka. Pangaasim, tadi mo dadaulan dayta. Iskamor mo gayam dayi a kasinsin mo, Jeric. Ay nawa, anyat kahit mo asawan, matet bakit? Saan mo't gayam a mailaklako ti house and lot nga impakita na kanyak? Anya? Day tati pudno lakay. Kasano anam mo asan ang mailaklako ti house inlat bakit? Naamwak babaan iti gayem ko. Isumot lagayam ang nagado ti rason na. Ay na, nalabos ti kinaulbud day a kasinsin mo lakay. Mapanak man itayan tatag sarita kami itinalapat. San ada tao ti lukluk kun da tao? Kasinsin mo pa'y nga raw. Isublim ti kwartami, Narlin. Ha? Naglaing kang agaramin ti istorya. San mo't ka mamailaklako ti house inlat nga ilaklakom ko na kami? Ni, nakadamagan nyo mat. Naduktalan ni bakit ko. Iso at di na ka maulbudan ita. Ha? Kasano nga rodin dayta? Isublim ti kwartami tapno malpasan ti saritaan. Iskamar ka maggayam. Ay, awanan ti kwarta kanyak. Ay ka ti pamuspusa ma. Isublim ti kwarta no di mo kayat ang may dimanda ka. Anya? Nagtalag kami kan ka. Ngam kastig iti maaramid mo kada kami. Ay, kuha kasinsin. Ikan na ko maiti pawayway. Awanan ti kwarta kanyak, tanagastos kun. Amumot, may saa ka single mom. Di mo irasun ti kinasingle mom mo. Tapno agaramid ka ti kalukwan. Anya nga ita, pangalaam nga ita 120,000. Ay, day tati parikot ko itatatang. Isublim ti kwartasan mo mitako ko. Ramit ka. Awan nga rodin ti kwarta, tatang. Anya nga tanog mga klaangan. Inyo, di mo pang gapintag limbang. Tauray sa din ti paglimlimbangam. Amutin na marswa ti kalukwam. Kasi mo ter aramidan ti daddo mga scammer. Agpanunot kay ti naimbag na rin anak ko. San aga po taglimbang ti solusyon dagiti na duma anak utang. Kat isumitan ti ramidan. Laglagi pa yung mga dati anak mo. Ay, anyan ti kastoy ang mapaspasamak, tatang. Di mo itarayan ti basol mo. Kasi kamo lang tinagisagmak itibagin. Kasinsin mo pa yung ni Jeric. Iskamor gayam day a Narlin, nanang. Anya? Saan mo gayam a mailaklako ti house and lot nga ilaklako na kada kami? Na, nagturo din amang ilako iti saan nabot ako kwa. Day tangarod nanang. Ayan nan ngay. Ada ije balayda. Amangan mat no itarayan na kayo. Amangan no aglemeng ita tanadoktalan nyo ti kalukwan na. Awan mo tanda duma a paglemengan na no bilang nanang. Kan adamot anak na. Bantayan nyo lata anak ko. Sa inyo nga amo ti taray ti panunot na. Naaramid nan tupay ti mangloko kada kayo. Kat kasinsin na pa'y nilakay mo. 20,000 pa'y laang ti maisublik ita, matet. Ay nawaw. Apay a 20,000 laang. Iso laang ngamin tinadiskitar ko. Si kamot gayam, Narlin. Bayadak ti kwartayo a ginastos ko kasinsin. Ngam 20,000 laang ti maisublik ita. Ti 100,000 mingay. Inutak nga isubli no okay laang kada kayo. Mabalin mo ngamjak ka ti mabayagunay Saan ko pa'y ngamin anak kumpleto? Umdas mat siguro ti innam abulan. Saan ko ama ikari dayta? Ngam aramidak ti kabaalak. Pasensya kayo manan na. Sana nasaya ti naramid mo kada kami. Amok dayta kasinsin. Mano arabi imot din asa anak katurturog. Makunkonsensya ak launay. Sapay la ko mata mapakawandakon. Saan ko nga itarayan ti utang ko kada kayo? Apekes na tilangam. Napuyat ka manay. Sa anak nga rod anak katurturog tatang.
Nagado ti pampanunuta. Daytan, singirin na kamutin ti konsensyam. Wen nga rod tatang. Ipaawir ko manan ati apo ko yung. Wala, Agtrabaho akman tapno makabayad ako. nagturid kamit ngami na mga ramen iti kasjay. Nasulisog akla ang gapo iti kwarta tatang. Ngam saan kon nga ulitin. Dahil baglangin na, tayong pabayad na lang ting kwartada king ka. Sanda ka nga in demanda. Naasyan dalakit di kanyak tatang. No sa bali at tao tinangaramida mi ti kasjay. Ang mga nusan lang 120,000 ti bayada mi ta. Wen nga rod tatang. Ay nakabutbutang. Agserbi ko mga adalkin ka dahi tanak ko. No kaya't mo ti maddan iti kwarta. Nagtrabaho ka. Di mo panunutan ti mangloko iti pada mo tao. Anak ko. Ay, nawaw! Awantal na ti panunot no linuluko ti aramid tayo. Isu adi tay kumaalilawan winulukwan ti pada tayo a tao. Taamangan no iti udi na kat bukod tayo matla ang akonsensya ti mangdusa kada tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.